Voice of Nagaland te apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Viewers khan, ekta unfortunate incident hua laga etu khobor loi kena apni khan logote aishe. Aro etu unfortunate incident toh hoile toh Wokha district te, kuntu toh hoile toh Longsachung village laga under te hoi kena ase. Aro etu khobor toh ki ase koile toh, duita manu electrocuted kuri kena muri kena ase koina etu ami khan janibo pari ase. Ami khan yate Longsachung laga village chairman ke bi kotha kurishe. To tai pra ami khan ke janai dia toh hoile toh, etu incident toh hoile toh 25th March around 3:30 PM te hua la ase koishe. Aro etu duita deceased kun ase, ekta toh hoile toh on the spot murishe koishe, aro ekta toh hospital te Kohima te treatment lui jaishe koishe, hoile bi bachabo napare kena taila jaan bi tate pra jai jaishe koina etu ami khan hunibo pari ase. Ahibi etu laga telephonic conversation laga ami khan update lui kena apni khan ke janai dibo. Voice of Nagaland ke time dia karne bishi thanks janai dia ase. To hoishe koile to, Chairman sir, apni ke hudibo thaka to hoile to, apni khan laga bosti te Longsachung te kali duijon manu electric shock kurina, lineman murishe koina etu khobor pa ase. Aro ekta to hoile to spot death te hoishe koishe, aro ekta to hoile to injured kurina Kohima te lui jaishe koina etu hunibo pari ase. To etu laga incident laga opor te olop update janai dibo, sir. Thank you, sir. Kali 25 March, Sunday, 10 baji adha nisna te, etu light para short kuri kena mora apni ami ki khobor dia hisab para ami etu apna khan ki koi dibo. Acha, to sir, etu laga incident hua to olop ami khan ke olop highlight kuri dibo. Kina na electric to hoile to ki kura time te jai kena lagi kena manu murishe? Thik ase sir, ami etu kobo. Etu thik etu time te ekjon, etu ekjon bura manu tate boha thakise. Etu time te lineman aro tai laga brother in law, tai laga bacha laga mota. Acha, acha. Tai pra, tai laga motorbike para ani kena bosti uthie thakise koise. Acha, sir. To tate etu bura para koise, ki kuribole ase koise. Acha. Etu department para etu apna khan light tu disconnect kuribi koa para ami tu disconnect kuri ase. Eneka hi jawab dise koise. Acha, sir. To bosti laga line tu disconnect kuri kena, hetu piche te tu lineman para tate Wokha electrical SDO ki koise. Acha, sir. Tai para koise ki Reliance line tu. Acha, sir. Reliance line tu disconnect te nai. Acha. Reliance line tu disconnect, line connect kuri dibi, join kuri dibi koise SDO para. To lineman tu tate para jai kena line dibole ja time te, Reliance laga line dibole ja time te tate para shock kurise koise. Acha, sir. To enaka kuri kena, hang kuri kena thaka time te, tai laga maiki laga mota para, "Uncle, uncle," koi kena jai kena tanise. Acha. Tai laga brother in law to tate para spot hoise. Acha. Acha, acha sir, etu apni koa laga hisab te to hoile to duita line thakise, duita phase line thakise, to by mistake pra etu main line pra off kura nai koa ase. Etu laga karne etu electric shock to enaka khaise na koa ase na kinaka ase, sir? Etu miscommunication ase na ki ase etu main line te? Etu enaka ase sir na. Acha, sir. Etu ama khan New Range laga line tu le, tate controlling tu le, Lungsa te ase. Acha, sir. Lungsa te para Tseminyu tak controlling ase. Acha, sir. Tai etu lineman tu, lineman kun hoile bi, etu incident hoi kena thaka etu hoile bi, tate transformer te line katibole thaka, aro tate bonabole thaka, enaka hoise koile tu tate hi report di kena, line tu off kuri kena, rakhi kena, etu main station transformer te uthibo lagise na. Acha. Hoile bi tate bi inform nadi kena, tate transformer station te king tu dabai kena, namai kena. Acha, sir. Namai kena ja para he eneka he. Etu king tu namai kena rakhile bi opor te tu line tu ahi thakibo to line tu. Acha, sir. Etu para he eneka he incident hoise. Acha, sir. Acha, sir, itu apni koa laga hisab te to ekta to hoile to spot death hoise, tai logote aha to. Aro ekta lineman to hoile to serious hoi kena Kohima te lui jaise koina, itu bi ami khan khobor pa ase. To itu laga condition kina ase, sir? Sir, itu bi tole itia ami report pa to. Acha, sir. Kali 25 March Sunday, 3:30, 3:30. Acha, sir. Eneka time to kun to lineman Dadi para incident hoise, etu Kohima te lui jaise, etu bi mori kena, ani kena tar laga bosti, Yamkha bosti pungchise koi kena khobor pa ase, sir. Acha, acha, sir, acha, sir. To apni koa laga hisab te to hoile to tai jun bi, etia to late deceased lineman bi mori kena ase, aro itu tai laga, tai logote aha bi tai jun bi mori kena, tai jun bi mori jaise eneka koa ase na, sir? Sir, etu to confirm hoise, morise. Confirm ase na? Oh. Acha, acha, sir, lineman aro etu tai jun lineman laga age kiman thakibo aro tai government electric department laga government employee ase to na, sir? Yeah, yeah. Aro to alag ekta to hoile to tai logote ahai ase na, sir? Oh, etu to alag ase, etu to alag ase. Acha, sir, acha, sir. To age to, tai jun laga age to kiman sal hobo nishina ase, sir? Etu lineman laga umir, age to le 66 koa ami khobor paise. Acha, sir. Aro 36 years ase koise. Acha, acha, sir. Acha. To, sir, Voice of Nagaland ke time dia homoi karne apni ke bishi thanks janai dia ase. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you, sir.